I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had. I put that Sumpah berat, Ip. Aduh, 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 aduh. Ah. Akhirnya bisa. Jadi kenapa mie ayam di bandara tuh? Jai itu knalpot berisik sumpah. Ya mungkin sambil jalan kita ngebahas tentang knalpot racing ya. Knalpot racing. Banyak orang bilang itu knalpot yang berisik. Ya memang berisik, tapi itu wajar-wajar aja dipakai di motor sport ya. Karena itu juga untuk kepentingannya dia sendiri. Maksud saya gimana? Dia itu ngebut, jadi itu seperti kode gitu loh, suaranya tuh seperti kode kalau dia tuh ada. Jadi itu buat keamanannya dia juga. Tapi kalau terlalu berisik ya so-so lah. Mungkin ya knalpot racing sebenarnya bagi saya itu lumayan penting ya. Tapi mungkin nggak tahu peraturan di sini melarang knalpot racing. Kenapa? Nggak, saya juga nggak tahu. Lewat mana? Sana. Sana. 1 hour later. Oke. Akhirnya bebas dari lampu merah itu. Lampu merah yang paling lama. Oke, lanjut tadi knalpot racing ya. Ya seperti yang saya bilang, knalpot racing tuh sebenarnya dibolehin aja, tapi ada batasnya gitu. Mungkin dipasang DB killer lah buat peraturan. Kadang-kadang knalpot racing itu diketahuin polisi langsung dipotong lah atau disita lah. Emang itu bahan sitaan yang mau diapain? Mau dijual? Sama aja lagi jadi kebeli lagi itu. Aduh, kayak gini harus tutup spion. Loh, ini kenapa nggak jalan? Lah itu maunya apa coba, Pak? Ya tapi saya juga nggak menyalahkan peraturan. Mungkin peraturannya itu membuat supaya untuk kenyamanan bersama ya. Ya, seperti itu, ribut. Sebenarnya saya yang bilang itu kode. Ya kalian tahu larinya motor CC besar itu kenceng ya.
Jadinya kalau knalpot tidak berbunyi, kita ngebut, orang yang di depan tidak mendengar, nanti tiba-tiba dia misalnya si motor CC besar di jalur kiri ya, terus tuh habis itu dia tuh si mobil tidak mendengar kalau ada motor itu melaju, dan tiba-tiba si mobil ke kanan secara tiba-tiba, ya yang terjadi jelas bakal crash. Hah? Kenapa? Mie ayam yang di bandara bukan? Tutup. Ya sepertinya yang jual mie ayam sedang liburan. Tutup dagangnya. Oke, ini perut sudah benar-benar lapar. Sudah benar-benar lapar, tapi dagang mie ayamnya tutup. Ya jadinya ya terpaksa cari mie ayam yang lain. Nah, ada Pak Pol. Mencari dagang mie ayam yang lain, bukan di langganan lagi karena dia sedang liburan. Ya sampai sini dulu video kali ini karena saya akan makan. Sudah lapar nih perut. Oke. Dan ini bingung mau parkir di mana. Oke guys, sampai sini dulu. I'll see you guys on the next video. Bye bye. I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had.